Perkenalkan, nama saya Valentina Dini dari Poltekkes Kemenkes Pontianak, tingkat 3. Di sini saya akan memberi edukasi tentang etika batuk dan bersin. Sebelumnya kalian udah pada tahu belum gimana batuk dan bersin yang benar? Perlu kalian ketahui, virus dan bakteri yang kalian keluarkan dari dalam mulut kalian akan tertular kepada orang lain jika kalian batuknya salah. Tapi kalian bisa mencegahnya jika kalian melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Saat kamu bersin dan batuk, jangan lupa menutup mulut dan hidung kamu menggunakan sapu tangan atau tisu dan langsung membuang ke tong sampah. Jika tidak ada tisu dan sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker seperti ini. Segera cuci tangan kamu ke air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol. Basahi kedua tangan terlebih dahulu dan gunakan sabun secukupnya. Ratakan sabun dengan menggosok kedua telapak tangan. Gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Gosok sela-sela jari tangan. Gosok bagian dalam jari dengan posisi jari tangan saling mengunci. Gosok dan putar ibu jari bergantian. Gosok memutar ujung jari tangan secara bergantian. Bilas dengan air mengalir. Keringkan dengan tisu atau handuk. Kemudian matikan keran dengan tisu atau handuk yang sudah digunakan. Lakukan langkah-langkah mencuci tangan selama 40-60 detik jika menggunakan air dan 20 hingga 30 detik jika menggunakan hand sanitizer. Ingat, jangan batuk atau buang dahak kalian di sembarang tempat. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini salah ya, tidak baik. Cara batuk yang baik seperti ini. Tutup mulut menggunakan siku bagian dalam. Jika ada temanmu yang sedang makan lalu bersin seperti ini, jangan ditiru karena ini cara yang salah. Cara yang benar adalah tutup mulut saat bersin menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika ada temanmu yang bersin dan batuk seperti ini di hadapanmu, ini bisa menularkan banyak virus. Cara yang benar adalah dengan menggunakan masker. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita.